La rime, mon Dieu, la rime intérieure, c'est le pouls du moteur qui sert de rythme au texte qu'on a à retenir par cœur. La rime doit être comme le demi-direct au troquet. Simple, réaliste, socialo, sans faux col ni chichi. Qu'est-ce qui tombe en hiver? Qu'est-ce qui tombe en hiver qui se termine en i? La neige, camarade Saint-Niki. Qu'est-ce qui tombe en hiver et qui se termine en i? La neige, camarade Saint-Niki, viens de le dire. Il faut suivre, s'il vous plaît, ou battre du verre tant qu'il est chaud. Sans quoi, on se refroidit et on attrape un rime de cerveau qui vient tout perturber le théorie. Qu'est-ce qui tombe dans l'i et se termine en neige? Je vois qu'on est un peu surpris, n'est-ce pas? Les spermato et punaise. Mais peut-être autour on élevé le niveau. Qu'est-ce qui tombe en hiver et se termine en haut? Les neiges du Kilimanjaro ou la grand-mère du mime Marceau qui se casse la quille sans piper mot en descendant traîneau, ronde, après s'être enfilé trois pernaux. Les deux, l'intello. Mais certainement pas les feuilles d'impôt. Les feuilles d'impôt, c'est en avrilo. Et l'arbre sous lequel elle pousse, c'est le boulot. Hello, hello, on rentre du boulot. Car la question n'est pas, mais où est donc Ordicaire? Au fond, on s'en fout d'Ordicaire. Qu'il dorme, Ordicaire. Qu'il s'adonne à la boisson ou à la masturbation. Qu'il continue de jouer l'accordéon à la station d'Eillon. La question n'est pas là, ni de savoir où sont passés Ovipare et ses œufs, Barre et son chocolat, ou Moutard et ses mouflets. Tout cela, c'est sans intérêt. Il le retrouvera donc bien un jour, le rocher, comme Saint-Médard sa pluie, Tartare son steak, Trafalgar son cou, et Madame Putifard sa petite loupiote. Non, la vraie question, l'angoissante question pour notre belle langue française, c'est « Mais où est donc Dormesson ?» Jean Lefebvre Dormesson. A-t-il bien cessé d'écrire? A-t-il bien été admis à la retraite poétique? Est-il bien disparu de la circulation littéraire, lui qui pouvait tout aussi bien célébrer sur le même ton Marie Brizard et sa gnôle que Bouvard et son petit cruchon ou Falzard et son pantalon? Voici Lacan, il était temps. Voici Lacan, il était temps. Voici Lacan, voici Lacan, voici Lacan. Voici Lacan, les poules auront des temps. Et Lacan, l'abbé souris, des chats jouvences. Au fond, c'est ça, Lacan. Un jour, les vies d'un fruit, les temps fruits, c'est irréparable, et l'épinard est tiré, il faut le boire. Les troncs des uns fait le malheur des autres, l'esquif et lavabo, proverbe bruxellois, et l'élément est dans le lac, proverbe genevois. Voici qui mangeait comme quatre les trois mousquetaires, qui a sensiblement maigri, et à la fin de l'envoi, l'épilogue automatique de la Suissaire qui touche la piste lazuli. Voici les lents qui seront les derniers, et les traînes aussi. C'est ainsi, il faut se dépêcher, pour tout bien compris, le poésie. Mais si ça s'avère nécessaire, on parlera le javanais, on parlera le fourmillier du 18e, on parlera le destossé, on parlera avec un chapeau sur la tête, on parlera le dépalé, le tibétais, le bouton, le chiné et le chinel de fosse avec un yatagan. On parlera le Sri Lankan et le Sri Lankais dans le texte. On parlera le japonais express. On chantera. Le poésie est un chant, n'est-ce pas? On chantera le Japon. J'ai du Japon tabac dans mon tabaquier. On chantera Yamaha, Yamamaha, mon Sherpa et Perda, Malamoto du Dalai Lama et Ratrava. On chantera Mitsubishi, Mitsubishi, Berioli et Perdi, Beniboli, Vidi, Iritrivi. Eh oui, on chantera Vivi, le Vivi, Vivi, lui. Portrait de l'artiste en portrait de l'artiste. Singe de quête et montreur de quéquette, crieur pubis, ramoneur de Ramona, danseur de vulve de Strauss, monstre de Balochness dans un palais d'erreur, hercouille de foire, tous les métiers, tous, il les exerce tous. Bijoutier de famille chez Van Cleef et Apoil, berger chez Mouton Rothschild, ou facteur d'amour pour femme cheval. Toutes les femmes, toutes, il les a aimées toutes. Naphtaline Renault dans une vieille armoire. Marguerite Durex et Marguerite Durable. Deux increvables. Sodome et Godot. Saint-Pierre et Micheton. Même les garçons. Quel mec. Portrait de l'artiste en très grosse monopiaf. Me foutant du monde entier. Je reprends.
me foutant de monde entier, de mon brick, je l'ai classé, de mon râtelier, tous les râteliers avec qui j'ai mon coucher. Ma petite gueule d'amour sur leur tour, ou de m'entendre se cirer. Allez, venez, Milour! Encore que Milour, ce soit un peu court, un peu sous-estimé, j'ai pesé mon double quintal passé. Mais je me fous du passé. Sauf quand j'essuie les verres au fond du café, et que je n'ai pas trop à faire pour pouvoir rêver à ma grand-mère Zoé, une Flamande, qui vendait de la viande équine, et donc gaffante en France, et qui faisait, boudin-boudine, 1m56 sur presque 140 kilos sur la balance. Une Flamande d'Ypres. C'est pourquoi, c'est logique, mon grand-père est mort d'hypérite durant la guerre 14-18. La suite, il était cavalier, mon grand-père. Il avait des manières fort peu cavalières. Il était mince, il était beau, il se sentait bon, le crottin chaud. Il lui léchait par missionnaire sa sous-ventrière. Il était son légionnaire. Et puis un jour d'enfer, de gaz coutarde et de misère, il eut du soleil sur son front qui mit dans ses cheveux blonds en lumière de noirs bataillons de larves carnassières comme dans la charogne de M. Charles Baudelaire. Adieu, grand-père, adieu! Je t'aime bien, tu sais. Portrait de l'artiste en traducteur Gida. Errare humanumes. Il est rare qu'il ne fasse pas humide en Belgique. Beati paupere spiritu. Les Beatles avaient de belles paupières et un beau cul. Hic et nunc, mon oncle était Hic. Sic transit gloria mundi. Gloria lasso chanté partout en transe dans le monde. Suave Marie Magnot, elle avait un mari tout à fait suave en Magnot sur la vaste mer Lucrèce. Elle est Césarie puissante Césaris. Même quand il était raide, César rendait toujours la monnaie exacte. All right, tout le monde est riche. Ipso facto, chacun a son fax aujourd'hui. Manu Militari, lisez le manuel des tarés. Self men men, il est sorti de la merde tout seul. Tu es si lévire, tu es viré mon pote. Roule le Britannia. La sœur de Britannicus roule carrément à gauche. Tout popoé, Philly. Philly est passé chef coq. Vire, bonus, dichendi, peritus. Dans chaque paquet de peritus, il y a au moins 10 bonus plus. Man spricht deutsch. Maman parle couramment allemand avec Dieu. Asinus, asinum, fricat. Pas con, le belge. Il cachait son fric dans son sinus. Des commodos et un commodo. Les uns vont aux commodités, les autres chez les paras. Ex abrupto. Son ex est retourné dans les abruzes. Forever, les écolos sont là. Aéré perennus, aère le plus souvent possible ton périnée. Honoris causa, c'est la faute à la nourrice. My Taylor is rich, Elisabeth a du pognon. Des viris des hommes, des varis des femmes. In secula seculorum, dans moins d'un siècle, la sécu remboursera les enculages. Deo gracias, Dieu aussi se gratte. O tempora, o mores. Et des histoires de meurtres temporelles. Nunc es bibendum. Mon oncle travaille chez Michelin. Nunc es bibendum. La bite de mon oncle est assez grosse. Inch'Allah, mon chat est musulman. Portrait de l'artiste aimant la grammaire et le bon usage. Mais surtout, le bon usage, non. Le bon usage, mon cher Maurice, c'est juste le bobo usage. C'est juste pour remédier aux petites fautes de bavardage. Ce qu'il nous faut, comme dirait le chanteur de rock Bono, du tout vous connaissez, c'est précisément un bon usage, un vrai, qui est à voir avec la célèbre bande Tanner, qui savait se faire respecter, un bon usage, capable de tirer à vue et sans les sommations d'usage, sur tout ce qui tente de s'opposer à l'irrésistible ascension du langage. Un cheval, des chevals, élémentaire et pratique, mon cher Bucéphale. C'est comme une aigreviste des homards, n'est-ce pas plus poétique, mon cher Maurice? Souvenez-vous à ce sujet de Homard m'a tué. Comme dans le crime était mal orthographié. Pauvre Omar, en effet, qui n'avait pas le moindre casier et qui s'est fait bêtement pincer parce que la veuve qui l'employait comme jardinier non seulement était incapable d'accorder les participes passés, mais confondait son sang avec son encrier. Ah, la fumier, la fumier. Courage, Omar! Courage, Omar! Courage! Un jour, la bande à bon usage viendra te venger. Portrait de l'artiste préférant la récréation. Avec sa tartine dans la coule à la récré, Orlando me charadait, mon premier a une cigarette au bec, mon second n'a pas de cigarette au bec, mon troisième a une cigarette au bec, mon quatrième n'a pas de cigarette au bec, mon cinquième a une cigarette au bec, mon sixième n'a pas de cigarette au bec, mon septième a une cigarette au bec, mon huitième n'a pas de cigarette au bec. Puis pour me chambrer, il poursuivait en accélérant, mon neuvième a une cigarette au bec, mon dixième n'a pas de cigarette au bec,
mon 11e, un cigarette au bec, mon 2e n'a pas de cigarette au bec, mon 13e, un cigarette au bec, mon 14e n'a pas de cigarette au bec, mon 15e, un cigarette au bec. Et pour terminer, c'est un cheval éreinté qui vient galoper sans s'arrêter et qui demande, essoufflé, mais qu'est-ce que c'est? Mais qu'est-ce qui se passe? Mais qu'est-ce que c'est? C'est. T'as ta clope, t'as pas ta clope, t'as ta clope, t'as pas ta clope. Avec sa tartine dans la cour à récré, Orlando me demandait avec quoi on ramassait les papayes. Mais avec une faux-fourche. À moins de vous dire, la papaye et les feuilles qui tombent à saut et qu'on recueille la pelle, c'est pareil. C'est avec une pépelle et Jacques Brel. Et les feuilles de vigne, eh bien c'est avec une faux-fourche vierge, maligne. Avec cette tartine dans la couleur récré, Carmelo, cette fois, m'invitait à répéter combien coûte cette tablette de chocolat. Combien coûte cette tablette de chocolat? Bravo, bravo. Mais à présent, il insistait, peux-tu le redire encore une fois en supprimant toutes les consonnes qui composent cette phrase-là? Eh bien, c'est gratuit pour les handicapés de la langue. Portrait de l'artiste aimant les proverbes. Quand on veut noyer son chien, mais non, on est mordu. Je veux dire, proverbe pitbull. Quand on va son cul à l'eau, qu'à la fin il a cassé tout son cul, proverbe cru. Après la pluie, l'autre pluie, proverbe trempé jusqu'aux os. L'argent n'a pas de dodo, il bosse jour et nuit, proverbe magot plaqué dans le matelas. Il vaut mieux aller au boulanger pour une tarte au tatin qu'au médecin pour la poitrine de tantine qui tousse par ses deux tétins. Proverbe anti-tuberculeux. Quand on parle du loup, on voit son soutien-gorge. Proverbe de la même région. Il n'y a pas loin de la coupe au grand clair. Proverbe observateur bien placé. Loin des yeux, près du bigleux. Proverbe oculiste. Les mires ont des oreilles. Proverbe arabe. Un rien vaut moins que deux tiens. Proverbe mathématique logique. Et c'est au pied du mur du son qu'on voit l'avion. Proverbe aéronautique. Mais le meilleur, tel père, tel père, telle flèche. Proverbe suisse alémanique. À ne pas confondre avec cocktail père, cocktail fils. Ce n'est pas parce que le père trinque que les fils boivent. De même, la mère peut très bien être une demi-mondaine volage, sans que la fille soit pour autant une pute de première. On ne dira donc pas davantage « dans telle mère, jarre telle fille ». Portrait de l'artiste avec les femmes de sa vie. Hit des femmes qui m'ont crapuleusement trahi. Othella, oui Othella, une jalouse à crever. Yaga, une traîtresse. Une traîtresse qui m'a rendu Yaga. Une fachute du Niagaga. J'avais 5 ans de berne, et c'était déjà ma décrépitude, mon désespoir, mon accélérateur de vieillesse. Quasimoda, une monstresse. Pinocchia, une menteuse, placée par une illusion. Tirlariga, une sulfureuse confondant bonbons et bambinettes. Vaterla, une nouvelle défaite. Avanti Popola, un PC de jeunesse, un seul tic-tac dans sa petite tête. En avant, mon Popol, c'est à toi. Idem avec Duplicata, à chaque coup deux fois. À 5 Cufa, priez pour nous, priez pour moi, je n'en peux plus, là. Chicaga, une voyoute. Gratis et Prodea, une pute patatoute. Une petite gars, la sœur de Persona Grata, un incessant Covid de la Chacata. Championnat du champignus au gros bras, et Toundra, froide dans le dos, et la toise marra. Ah ah, je step en voie, laissez-moi, je veux mourir au secours, au sexour à bras. Rien d'autre en secours, rien d'autre en parler, c'est pas pour parler, sur pas pour parler, pour vide, comme ça, en agaga, en agaga, en agaga, en agaga.